Shraddhaban dayok dayika, aja gorong tumi gom ago. Te mui do gom nei. Ikkunu malaria PF buk gorongotte, ecche ole 7 din obo. Te ene do gelle redottun dhurinei, te ecche jor no udi ejo. Hintu mada ton tonigen, hobalo rokkun sinsinena, sogodani piri oye. Hulo tagot tagot gorana ini ejo song age. Bado buk nei. Te mada ton toniyen jehetu age ekka mane aur pujo guri dokke agonge ai. Te helle test gocchong, daru hangor, se hoite do redo do joran no udi, ejo song no udi. Te aja gorong tumi je gom ago. Te mui do osuk oyong ba bubongor ejo song. Te se loge loge hoi ekkan jinis age mor aro. Boyos 40 running solette ai mor. Boyosor loge loge bek munichoror bekkani bodoli jai. Eto healthy manuj, 27 bojore ek leja jor no udede manuj. Homole mor last time jor utte siyen hobor no pang guri pelang hoide mui. Mo jinghaniyan senne healthy dokke ton tonne tok tokke elo. Jinghani guri ette ette ejotte 40 solette running. Sei jagat ikkunu osugo jinis hobor pangor ar atte atte berai hono hono. Boyosor loge loge bek bodoli jai, bek. Edo maji bile, osugo okke bile edo maji Changmai honde. Edo loyo maji dokke oi paide bol no tai oi osuk ole. Sei malaria gano loge loge BP gano ekko high mor. Te BP gano high tai ekkena something 140 thai oide ai. Te toledi siyen 110 thai o, toledi iyen bej uje oi. Te blood sugar olode mor ekkore borderot cross ong ong guri age ikkunu. Sedokke oi jeyegoi. Ami olong ekka dangor jat manuj ba ekka hiye dangor manuj. No home, mui do nole andar siyongo no hang. Hiyongot tele te uyo no home. Mane exercise guri bhat hangeyo, siyong hangeyo do se no home. Sei sere sere aro ekkan dugo hobor deyonge nedot ai. Mui jor obar agedi dekkong, se poredi ekka video record guribar elo. Hintu jor udine udi, mon poran gom no thai bej, settoman mane ekka joran doi ai. Mone holeyo para no jai ai. Arunachalot flood oyede. Ekkore ghor bari ghor giritti doi nejeyegoi onek manyor, adam dige manyor. Bai bagije ghor giritti huri huri je nejeyegoi, ghor dor je bangi porer. Ghore dore ei dhoronor thiye semi pakka ba building-ot thiye manuj. Edokke manuj haja sakkere suguri baganot hudu hudu jare jare sil bole ekkan tangenei, sigon guro ekko aja edokke guri, nana babotte. Dulon se jaro bidire serere teder teder joro sere sere ekkan guri sil bolim bijeyon. Ghor giritti bangi jana hodo hosto obo. Senottei parile jara jara paro, mo well wisher jara jara ago, more jara follow goro, doyeli manuj jara ago, Arunachalotte hiju dan dokkine gocchong, muiyo dan gocchong sede joran udibar agedi. 12,000 tenga dan gocchong, jao gai mor somortho jettoman elo. Hintu je public-eyo do je jittur pare dan gorana dorkar. Onitto ye heyegan ei mo dokke ecche age helle nei. Sedokke norom oi jai osuge ekke edo maji. Ei buro ole boyojo loge loge gai osuge dhoriboyo. Pattani puro no jai do. Senotte jittur pare je punyo hamani gorana, gom hamani gorana, dan dokkine gorana, jedok gulon ami baji thebo. Ecche sode more jokke jeda sat manye honde sob somoi bile pot potte mo mon ajir ujir guri degon. Onege manye honde ai. Ecche mo obosta degor do, sogodaniyo tontona rini ekka ekka. Ejo sin sin madabo goran no jai oi dokkere. Ei prottek munichor je bejar hom, buro olegoi, boyos olegoi, osuge dhore. Ei jinghaniyan hoibo dinot hebonga. Jara jara paro ekka dan dokkine goccho. Sumon Tilok nange ekko bhante age, bari gom bhante, Arunachalot tara lead gotton. Arunachal Bhikkhu Sanghore hats off. Mane ju ju mor bondona. Tara hub dol role play gotton. Te se moddhe mor olode ekko bari ghonisto porichito olode Sumon Tilok bhante. Bari doyelu bhodro bhante bo ibe. Tare contact guriba, more noi, mo account-ot dan gorana noi. Tare contact guriba jara jara ei video gan sor. Doye jaginei, onitto jaginei, moitri, koruna jaginei jagi jodi hiju dan guribar mone hoide oi, Sei Suman Tilok Bhante obo pui 5 nomborot thai Arunachal, ta contact number bo 9366084110. Arunachal Bhikkhu Sangha by Suman Tilok Bhante dagi milinei bekkune ei program an lead gotton. Ei ta contact number bo, Suman Tilok Bhante contact number bo. Aro ekbar hoi dongor, 9366084110. Ibot tare WhatsApp ot o peba, call gurinei peba, Google Pay do peba, tumi tare GPay do peba. Dan guribar ole direct tar loi contact guriba. Je jittur pare hiju dan goro. Muiyo 12,000 dong, mor jibonot jettoman age ai. Hiju ekka something 500 tenga dileyo do 10-12 keji do sol do pebak do. To do ekkan hoito 1000, 1500, 1200 tenga, 1500 tenga dile silpolin do ekkan pebak. Ghor dor goda ugure bangine jeyegoi. Se manucchotte ekkan silpolin joron no bijibette. Nijo sittibo, nijo pobo no bijibette ole je hottoman sahara dokke ekkan sahajjo oi. Aro ekbar contact number bo hoi dongor, Suman Tilok Bhante, Arunachal Bhikkhu Sanghor moddhe ekko bhante, bari doyelu gom bhante, ta contact number bo 9366084110. WhatsApp, Google Pay, contact number bekkani peba. Te mui osukkanot daru hangor, mor gelle hille billettun dhuri ejo jor no udi. Bana madabo gor age, bador uji nei, ba seotte madabo ekka bari age gudigi. Ekka heyegan mane ekka jo denda guri thei pai ai. Ja hok, aja gorong ei somoyano je bodoli jebogoi. Te ton tonye mui ekdin bekkun tumi je suge mongole thakko. Te Mizoramot especially moja toja nigillon, malaria oi jeyegoi. Ei suge mongole thakko, ja ghor giritti, ja jinghani ente gome guri ringi seyo. Sil palenei, dhormo palenei, moitri koruna guri thakko. Palle hiju ekka donate goccho, siguno bari dukke bejara dugot pocchon. Arunachal hole un jomo gom, jodatto gom, tarar habab, bebohar doyelu, otiti seba porayon, ekkore dokke gurinei hub doyelu tarar moddhe. Puroni amolgo meye doye ejo hiju baji age tarar moddhe. Senotte ejo ekka hale dan gurinei, hiju ekka punyo bagi oi, bekkunor mongol ok. Sadhu.